Buset. Ah, kayak anak kecil segala gitu-gituan yang ditulisin. Lu kurang disiplin juga sih lo. Kan tiap hari itu dilatih, Le. Dilatih apaan? Kalau bawahan mah atasan tiap datang hormat dan ngagetin. Ya dihormati juga lagi bagaimana, lagi nulis gituan. Pak RT, Om Ali. Siapa? Saya mengucap syukur ya kepada Pak RT, kepada Pak Mali sebagai keamanan. Siapa? Yang kira-kira di wilayah kita ini sekarang ya sudah ada peningkatan untuk keamanannya. Maaf, Pak. Hah? Kono kayak lu bagis mah. Mau disengaja, Pak. Memprot lo. Maaf, Pak, terganggu, Pak. Oh, nggak apa-apa. Ya memang itu kan penyakit nggak tahu datangnya gitu. Ya, Pak RT nggak usah ngotot sama Pak Mali ya. Mali, Pak. Kenapa? Kenapa? Pak Mali kenapa? Mali, bebangkis, Pak. Iya, dia nanya apa? Sopan dikit dong, Li. Iya, saya tahu. Kan gua atasan lo. Ampun nangka. Ngerti kan kata saya tadi? Kagak dia mah. Bebangkis dia dan saya. Oh iya, itu saya tahu, itu jelas. Kelihatan mata saya kok, masa saya nggak tahu. Jadi bagaimana, Pak? Jadi saya mengucap sama Pak Bolot sebagai ketua RT di sini, saya mengucap syukur terima kasih. Yang mana pekerjaan Pak Bolot ini kayaknya akan sedikit menuju kesuksesan. Ya, maaf aja maklum Pak. Si Mali sih nggak di sini, nggak di rumah. Dia sih bisa main aja. Dia orang tahu udah bagaimana, saya udah paling bilangin Pak. Bukan itu, bukan. Kalau ngomong belum dengar udah nyampur aja sih. Lo harus diajarin di rumah mengenai soal di bidang kedisiplinan. Bukan itu. Susah memang orangnya Pak. Iya. Dia kagak susah nggak denger. Jadi Pak Mali ya, saya Pak. Kita harus bisa memaklumi. Karena Pak RT kita ini kan bukan kita baru kenal dengan dia. Kadang-kadang memang tanggapannya jauh berbeda sama kita. Coba itu nggak ngapa-ngapa tawa. Ya Pak. Apa itu? Memang maksud saya juga begitu Pak. Tuh. Kita supaya ada peningkatan di desa kita. Tuh, coba aja kemana itu katanya itu. Ya enggak? Ini lagi jalan-jalan juga udah dibagusin. Gerdur. Kita tinggal. Keluar. Kan kita tinggal ngurus Pak ya. Bagaur. Ya kali. Au. Iya. Tempo-tempo. Ya ada juga warga itu jalan udah dibagusin tinggal ngurusin aja, namanya segen. Memang itu Pak Bolot. Jadi membuatnya kita bisa, kadang-kadang merawatnya yang kurang bisa. Ya akibat aspal itu hancur. Katanya nyampur itu. Ya karena jalanan airnya tuh Pak kurang bagus, jadi nggak lancar air, jadi kerendam tuh aspal. Aspal kalau kerendam pernah Pak, murah gak? Nah, maka dari itu, kita sebagai ketua lingkungan ini harus bisa mengerahkan warga kita supaya kelihatannya rapih. Ya, apalagi undang-undang perkawinan sekarang agak sulit. Pak Mali, pindah lagi. Kalau dia kita tekep mulutnya nggak usah ngomong gimana, Pak? Apa? Maksud saya, jadi Pak Lurah yang ditanya kan, Pak Lurah udah berterima kasih sama kita. Nah, kita juga harus ucapin terima kasih dengan ada bimbingan Pak Lurah, begitu. Oh, maksudnya iya, Pak. Bagus juga. Namanya usul dari Pak Mali mengenai soal setrum. Ya. Ini Pak, apa, Pak? Kira-kira ditambah tiang mestinya Pak, masuk Pak itu ke KRT-an saya tambah tiang loh. Tambahin tiang teh ketiban dia. Kalau nggak ditambah tiang nggak bisa, Lid. Saya bukan ngomong soal setrum. Maaf aja Pak Lurah. Iya, nggak apa-apa. Saya bukan apa-apa. Kebetulan kalau bisa tamunya dari lingkungan kita atau warga kita mah bisa tahu Pak. Ini kebetulan bisa tamu dari luar. Ini apa urusan kita jauhan kita? Ya, jangan khawatir. Nah, coba itu. Iya Pak. Memang soal Mali juga sudah pikirin. Nah. Biarpun dia sekedar lampu namanya baru 20 watt atau 60 watt itu pas kasih. Ya dia nggak usah bayar dari rumah saya aja. Kan dia masih ya rumah dia rumah saya juga Pak. Sama. Biar Pak Mali. Mungkin dia punya ide yang baik Pak Mali. Ya tapi idenya kagak nyampur Pak. Dia kan bicarakan Bapak Lurah maksudnya tadi bukan soal listrik kan. Gitu. Jadi kalau misalnya Bapak tanggapin urusan dia, dia dari mana? Coba kan segala emangnya nyantol dari tetangga juga kan. Ah iya betul. Yang penting begini, Pak Mali, siapa? Kalian dengar nih ya. Jadi untuk jangka waktu dekat ini kita akan didatangkan penyuluhan mengenai kesehatan dari Puskesmas Jakarta Pusat. Maksudnya Pak, mau datang ke desa kita? Maksudnya mau datang ke sini. Namanya Pak Mantri Sandang. Harinya Pak? Ya itu harinya nanti ditentukan kalau memang kita ini sudah mengasih tahu kepada warga kita gitu. Ini dia denger nggak dengerin Pak? Jadi harus dipasang portal. Iya. Iya. Bener Bang Amang. Lih. Nah, saya juga udah ada rencana Pak. Itu udah ada niat Pak. Jadi jangan sampai mobil besar itu yang lebih daripada ukuran muatannya masuk situ Pak. Coba Pak Mali kita tolong kita ikutin omongan dia. Lah sampai pagi Pak. Portal. Iya itu makanya dibicara bukan kontra. Ini kampung kita mau diadakan penyuluhan. Penyuluhan kesehatan. Cuma saya dengar Bapak barangkali ya udah pernah ngomong-ngomong. Tanda hampir mati sakit payah. Sakit. Ya udah. Ah, kayak anak kecil segala gitu-gituan yang ditulisin. Lu kurang disiplin juga sih lo. Kan tiap hari itu dilatih, Le. Dilatih apaan? Kalau bawahan mah atasan tiap datang hormat dan ngagetin. Ya dihormati juga lagi bagaimana, lagi nulis gituan bagaimana menghormatinya, tahu juga kagak. Aduh. Tidur mana lo? Tidur di mana? Plus aja belon. Ya, lah gue kayak so capek lu, gue tahu orang ini kayak orang bangun tidur. Tidur dari mana? Dari pagi nih ngayang dari kelurahan. Ini aduh Pak Lurah. Ngayap juga lu. Lih, ngomong sama orang-orang sih boleh lu. Ngayap mau jadi tukang minyak lu keliling. Ngayapnya di mana Pak RT? Saya bukan ngayap. Ini kampung kita jangan sampai kecewa nih. Itu kan kebaikan, Li. Lah iya, saya juga sama ngomong begitu. Kita kata mantri, menteri. Di sini kalau mau dia tahu umpamanya lurah bagian ke-RT-an kita. Coba kalau nonjol, siapa yang nonjol? Nah. Enggak. Siapa yang nonjol? Siapa cuma saya doang mau bokir. Ini nonjol apanya nih? Nonjol gak usah dibilang, emang dari dulu udah nonjol. Iya namanya. Cuman misalnya begitu datang nanti ya, orang yang bertingkah, ini yang ngata sambutan pertama siapa? Kalau kita kasih Pak Lurah misalnya, nggak mungkin Pak Lurah nyerahin Pak RT. Ini yang atas sambutan pertama, memberi saran ini siapa coba? Nenek-nenek. Ya nenek-nenek kegencet panggung, mati. Mau kagak mau nih buat andalan-andalan gue juga sini. Yang buat ngomong. Lah saya mendengar orang budak begitu. Pasti dah. Sebelumnya menteri gue dulu. Iya kau disuruh kalau kagak. Soalnya gue doang sih yang rada ngerti. Ngerti apa? Ngerti kagak denger. Pasti gue tak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atuh kagak yang nyaut bahannya warga. Nah, maka dari itu. Kagak yang nyaut. Atau itu dari mana sih? Bapak-bapak dan ibu-ibu barangkali baru ini kali ketemu atau berjumpa kepada Bapak Menteri. Bapak-bapak, saudara-saudara, inilah RT yang kagak denger pisan. Maksudnya begitu, Li.